Oke, kali ini kita akan membuat ramuan wedang jahe untuk meredakan batuk, masuk angin, dan untuk menambah vitalitas. Di sini kita siapkan dulu bahannya, yaitu jahe secukupnya. Ini saya memakai jahe emprit. Nah, ini mungkin yang belum tahu, pohon jahenya seperti ini kebetulan saya menanam sendiri di belakang rumah. Manfaatnya banyak sekali, saudara. Ya, dan ini pohon serai ya, mungkin yang belum tahu. Kebetulan juga di belakang rumah saya ada, karena ini daun serai ini sering dipakai untuk masak. Dan ini kita pilih batang yang paling besar. Nah, ini batangnya kita pilih yang paling besar dan sudah tua. Kita ambil 2 saja untuk batangnya ini. Nah, setelah jahenya kita cuci bersih, batang serainya juga kita cuci bersih. Lalu jahe kita bakar. Kebetulan saya memakai pembakar yang biasa dipakai, batu, kira-kira hingga matang atau mungkin mengeluarkan bau yang harum. Kita kira-kira sekitar 10 hingga 15 menit. Setelah jahe tadi kita bakar, lalu kita geprek kedua-duanya ya, jahe dengan serainya. Habis itu jahe tadi dengan serai kita masukkan ke dalam panci, kira-kira 8 gelas air dingin, dan kita masak hingga mendidih, kira-kira menyisahkan 4 gelas. Ya, ini airnya sudah mendidih, kita tunggu saja. Nah, setelah itu kita tuang ke dalam gelas. Jangan lupa ya, kita saring agar kotornya tidak ikut masuk ke dalam gelas. Lalu kita tambahkan gula pasir atau mungkin sesuai selera, bisa juga dengan gula batu. Kita kasih secukupnya. Kalau saya biasa dengan 2 sendok ya. Setelah itu kita aduk dan kita diamkan hingga dingin, baru deh boleh kita minum. Demikian cara membuat ramuan wedang jahe serai untuk meredakan batuk. Terima kasih dari saya. Jangan lupa like and subscribe ya.